Eran dos hermanos huérfanos, nacidos en Barcelona. El niño se llama Enrique, la niña se llama Lola. Enrique ya era grande, se marchó al extranjero. Cruzando aquellos mares, se hizo un gran caballero. Disfruta todo lo que tiene y también de sus mejoras. Tiene muchas diversiones sin recordarse de Lola. Lola llora día y noche por el pobre de su hermano. Le hizo un ofrecimiento a la Virgen del Rosario con toda la devoción para poder encontrarlo. Le salió un caballero para casarse con Lola. Lola torna el casamiento por no encontrarse sola. Al otro día comiendo le dice Lola al marido: vámonos para La Habana, tengo un hermano querido. Yo lo tengo por perdido, allí me ha dicho que para. Lola, usted es el mío, vámonos para La Habana. Cogieron la embarcación, para La Habana marcharon, alquilan habitaciones en las calles del llano. Corrieron plazas y calles y no pudieron hallarlo. Al poco tiempo la Lola, su marido cayó malo, enfermo de gravedad, con las fiebres amarillas. Al poco tiempo la Lola del mundo queda solita. Fue pedir una limosna por ver que se vio obligada, pero aquella hermosa rosa iba muy avergonzada. Llegó junto a un caballero, le pidió una limosna. El caballero le dice: por sentimiento perdona. El caballero, que vio a aquella joven llorar, metió la mano al bolsillo, 7 pesetas le da. Es usted hermosa rosa, es usted lindo clavel, posará usted por mi puerta que yo la socorreré. Al otro día de mañana el caballero la vio y la agarró de la mano, la llevó a su habitación. Le pidió el imposible. Ella le dice que no. Primero pierdo la vida que la honra y el honor. Si tuviera aquí mi hermano, el Enrique de mi alma, sacaría la defensa por la pobre de su hermana. Pero usted se llama Lola. Lola me llamo, señor. Mata a mi hermana querida, que ha sido tu inquisidora. Allí fueron abrazados a llantos y a suspiros, pero fueron al momento 2 hermanos conocidos. Perdón le pido al poeta de los cielos cometidos.